Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лӑпкӑлӑха упракансем Шупашкарти ҫар чаҫӗ йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Интернет урлӑ Китайла Шупашкарти саккӑрмӗш ача садӗнче ют чӗлхесене ӑша хываҫҫӗ. Юбилей тӗлне черетлӗ курав. Ун ӗҫӗсене Венгрире, Японире, Турцире, Афинӑра кӑтартнӑ. Праски Витти юбилей тӗлне тӑван республикӑра курав йӗркелерӗ. Ыран пӗтӗм тӗнчипех ваттисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра пенси ҫулне ҫитнӗ 300 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 80 проценчӗ социаллӑ центрсемпе ҫыхӑну тытать. Кунти ӗҫченсем тухса ҫӳрейменнисене килти ӗҫсене тума пулӑшаҫҫӗ, больницӑна е лавккана ҫитереҫҫӗ, хӑйсене сывӑ туякансене те хапӑл центрта. Вӗсен пурнӑҫне кунта туллирех тата интереслӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти социаллӑ центрта акӑ чылай кружок ӗҫлет. Пӗрисем тӗрлӗ хускану туса сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, теприсем вара ҫак вӑхӑтра ку е вӑл пултарулӑха алла илеҫҫӗ. Кун пирки вӗсем паян республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева та каласа пачӗҫ. Михаил Васильевич уявпа саламланӑ май центра ҫӗнӗ спорт тренажерӗ парнелерӗ. Вӑл кунта пӗр кун та пушӑ лармӗ. Центра хальлӗхе ытларах кинемейсем ҫӳреҫҫӗ. Арҫынсене те вӗсем килтен тухса кунта ҫитме сӗнеҫҫӗ. Ватлӑх кичемлӗхпе ҫыхӑнман теҫҫӗ кинемисем. Шӑпах халӗ ӗҫлеме ҫӳремелле мар, ачасене ӳстернӗ. Ҫамрӑк чухнехи ӗмӗтсене те пурнӑҫа кӗртме вӑхӑт. Ватӑсем ҫамрӑксене те пулӑшма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн кукамай-асанне вырӑнӗнче. Вӗсене пӗчӗк ачисене пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Ҫемье кодексӗпе килӗшӳллӗн кашни ача хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗпе ҫемьере ӳссе ҫитӗнме тата пур енлӗ аталанма тивӗҫ. Влаҫ органӗсен вара ҫак тӗллеве пурнӑҫлама майсем туса памалла. Ҫакӑн пирки паян Михаил Игнатьев ачасен интересӗсене хӳтӗлессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче аса илтерчӗ. Влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑк граждансен прависене Конституци енчен хӳтӗлесси, терӗ регион пуҫлӑхӗ. Чӑваш Енре 3000 ытла тӑлӑх тата ҫемье хӳттисӗр юлнӑ ачаран 95 проценчӗ ҫӗнӗ ҫемье тупнӑ. 2012 ҫултанпа ача ҫуртӗнче ӳсекенсен йышӗ чакать. Паян 3000 пепке патшалӑх ҫуртӗнче пурӑнать. Ҫав-ҫавах хӑш-пӗр муниципалитетра вӗсене ҫӗнӗ атте-анне тупса парас тӗллевпе тивӗҫлӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Ку Шупашкарта, Елчӗкпе Улатӑр, Хӗрлӗ Чутайпа Вӑрмар тата Комсомольски районӗсенче уйрӑмах палӑрать. Вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасенчен 66 проценчӗ социаллӑ тӑлӑхсем шутланаҫҫӗ. Вӗсем ашшӗ-амӑш пур ҫинче тӑлӑха юлнӑскерсем. Кун пек тӗслӗх Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шӑмӑршӑ, Тӑвай районӗсемпе Ҫӗмӗрле хулинче уйрӑмах нумай. Ку тӑрӑхсенче ҫемьесемпе тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттермелле, палӑртрӗ министр. Участковӑйсемпе опека органӗсен, педагогсемпе йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсен яланах сыхӑ тӑмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ укҫине конвертпа илекен ашшӗ-амӑшне те тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Ҫак ҫемьесем тупӑш справкисем пулманнипе ача пособине илеймеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех пособи памалли йӗркене ҫӑмӑллатма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Аслӑ шкула кӗме экзамен тытмалла, ачана садике ямалла, автомобильпе ҫӳреме права илмелле. Ҫак лару-тӑрусенче должноҫри ҫынсемпе хутшӑнма тивет. Анчах чиновниксем е яваплӑ ҫынсем тепӗр чухне шанса панӑ полномочисенчен иртеҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене пӗтерес тӗллевпе ведомствӑсен хушшинче комисси йӗркеленӗ. Черетлӗ ларура вӗсем ачасемпе ҫамрӑксене саккун йӗркисене вӗрентсе ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев шкул ачисемпе тата студентсемпе пӗрмаях информаци кунӗсем ирттернине палӑртрӗ. Шӑпах унта коррупци тӗслӗхӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, вӗсенчен пӑрӑнмалли майсене тишкереҫҫӗ. Аслӑ шкулсенче ятарлӑ программӑсемпе комиссисем ӗҫлеҫҫӗ. Усал пулӑмсем пирки шанӑҫ телефонӗпе е интернет урлӑ ҫырса пӗлтерме пулать. Михаил Игнатьев кирек мӗнле паллӑна асӑрхамалла, тӗрӗслемелле терӗ. Саккуна пӑсни ҫинчен уҫҫӑн калаҫмалла. Учительсене ӗҫ укҫин хавхалантаракан пайне мӗне кура тата мӗн чухлӗ панине уҫҫӑн пӗлтермелле. Унсӑр пуҫне вӗренӳ заведенисен столовӑйсене илсе пыракан апат-ҫимӗҫ хакӗсене тӗрӗслесе тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫак хаксене саплаштарма бюджетран самай тӑкаклаҫҫӗ. Ҫуртсене тӗпрен юсамалли программа мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ ларура. Вӑл планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Анчах ятарлӑ комисси тӗпрен юсанӑ 20 ҫурта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн виҫӗ организаци, вӑл шутра Имиджстроэтика, Городские инженерные сети и системы, Премьер пӗрлешӳсем ӗҫсене пахалӑхсӑр пурнӑҫланине ҫирӗплетнӗ. Михаил Игнатьев тӗп юсав фондне объекта йышӑннӑ чухне яваплӑрах пулмаллине аса илтерчӗ. Тӗплӗ тӗрӗслесе ҫитменлӗхсене пӗтерме хистемелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Пӗр чӗлхе – пӗр ӑс, икӗ чӗлхе – икӗ ӑс, тенӗ ваттисем. Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем вара тата ытларах чӗлхе пӗлеҫҫӗ. Унччен кунта вырӑсла, чӑвашла, акӑлчанла вӗреннӗ пулсан, нумай пулмасть китай чӗлхипе паллашма пуҫланӑ. Чӗлхипе пӗрлех ҫак халӑхӑн пуян культурипе йӑли-йӗркине тӗпчеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ача садӗнчи урокра пулчӗ. Ҫӗртмен 20-мӗшӗнче ача садне Китайран делегаци килнӗ пулнӑ. Шӑпах ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн ача пахчин ӗҫченӗсем интереслӗ те пуян чӗлхепе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Уроксене Анхойри университет вӗрентекенӗсем интернет урлӑ ертсе пыраҫҫӗ. Эрнере икӗ кун шкул ҫулне ҫитмен ачасем кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан сӑмахсене тишкереҫҫӗ, сӑвӑ-юрӑсем итлесе вӗренеҫҫӗ. Э, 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 кык, сян, сян, тенге, бай, мао, фо, Леши, Конг, Тянг, Бо, Кинг, Бо. Ачасемпе воспитательсем ҫак проекта «Нихао» ят панӑ. Ку вӑл сывлӑх сунни. Кашни урок аслисемпе шӑпӑрлансем пӗр-пӗрне сывлӑх суннинчен пуҫланать. Хальлӗхе вунӑ ачаран тӑракан пӗр ушкӑн ҫеҫ китай чӗлхине вӗренме ҫӳрет. Каярахпа вара ыттисене те явӑҫтарас шухӑшлӑ теҫҫӗ воспитательсем. Пирӗн ачасене китай чӗлхи вӗренме питӗ килӗшет. Вӗсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ уроксене. Вӗсем пултаруллӑ ачасем. И пирӗн, наверное, пирӗншӗн пысӑк плюс этот тӗрӗс звуксене калаҫма вӗрентет ҫав китай преподавателӗ пире. Чӑваш буквисем О, Ө, Ӳ вӗсем чӑваш, ой, китай чӗлхинче те тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пире чӑвашсене кӑшт ҫӑмӑлрах та пуль вӗренме ҫав китай чӗлхине. Вӑйӑ евӗр иртекен уроксем ҫӗнӗ сӑмахсем вӗренме пулӑшаҫҫӗ. Акӑ пурте пӗлекен ҫарӑк юмаха пӗчӗкскерсем китайла вӗреннӗ. Юмахӑн хӗвелтухӑҫ вариантӗнче ҫарӑка туртса кӑларма шӑши мар, кӑвакал пулӑшать иккен. Харӑсах тӑватӑ чӗлхе вӗренекен ачасем кашни хӑйне евӗрлӗхне сӑнаса туйма хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫапла вара вӗсен тавракурӑмӗ ӳсет, ӑславӗ аталанать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Расим Мухаметов. Ҫӗнӗлӗх аслӑ ҫутисемшӗн те ют мар. Калӑпӑр, вӗсем тӗлӗнмелле хусканусем тума, алӑпа утса ҫӳреме, шпагат ларма та пултараҫҫӗ. Ӳт-пӳпе ҫеҫ мар, чун-чӗрепе те сывлӑхлӑ пулмаллине аван пӗлеҫҫӗ йогӑпа туслашнӑ ватӑсем. Йога кӗлеткепе чуна шайлаштарать, кӑмӑла ҫӗклет. Вӑл Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах Индипе Японире анлӑ сарӑлнӑ. Йога этеме хӑйне лайӑхрах ӑнланма пулӑшать, ҫынна ҫамрӑклӑх, сывлӑх, ҫирӗп ӑс-тӑнпа чун канӑҫлӑхӗ парнелет. Паллах, тӗнчипе сарӑлнӑ юхӑм Чӑваш Енре те палӑрать. Шупашкарта хӗвелтухӑҫ практикине вӗрентекен ҫуртсем чылай. Акӑ вӗсенчен пӗринче ирех урок пырать. Тӗрӗс сывлама тата шӑмшакка ҫемҫетме ҫамрӑккисем те, ваттисем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ушкӑн йӗркеленнӗренпе кӑҫал 10 ҫул ҫитет. Кунта пурте хӑйсене пӗр туслӑ ҫемьери пек туяҫҫӗ. Людмила Никитина тивӗҫлӗ канура пулин те йога класӗнче пӗр самант та ахаль ирттермест. Уроксем хыҫҫӑн ӳт-пӳре ҫӑмӑллӑх туятӑп, вӗҫсе каяс килет, тет вӑл. Валентина вара ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн кӗлеткине хитрелетес тесе килнӗ пулнӑ. Ултӑ ҫул иртнӗ пулин те паянхи кун та хаваспах ҫӳрет йога шкулне. Кашни кун йывӑр мар хӑнӑхтарусем туни этеме пур енлӗн усӑ парать. Специалистсен шучӗпе йога хӑнӑхӑвӗсене кашни ҫын тума пултарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас тӗллевлӗ ҫынсем ҫак хусканусене пӑхмасӑр пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Паян Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин ятарлӑ техникӑпа тивӗҫтернӗ батальонӗ хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Шупашкарта вырнаҫнӑ 3997-мӗш ҫар чаҫӗ те ҫак куна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗ. Йӗркелӗхпе хӑрушсӑрлӑх хуралӗнче ҫур ӗмӗр ытла. Шупашкарти чаҫре Атӑлҫири ҫар округӗн 738-мӗш ятарлӑ батальонӗнче ҫирӗп вӑй-халлӑ, хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансем хӗсметре тӑраҫҫӗ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – Шупашкар хулин территорийӗнче йӗркелӗхпе общество хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси. Анчах вӗсен республика тулашне те час-часах тухма тивет. Кунти салтаксемпе офицерсем ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ. Ҫурҫӗр Кавказри, Чечен Республикинчи тата ытти ҫӗрти йӗркесӗрлӗхпе те пӗрре мар кӗрешме тивнӗ вӗсен. Ку чаҫре 2009 ҫулта ӗнтӗ ӗҫлетӗп, вӑй хуратӑп. Пирӗн кунта кунӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ техникӑпа. Тухатпӑр. Тепӗр тӗрлӗ мероприятисене, массовый мероприятисене, футболсенче, концертсенче сыхлатпӑр ҫынсене. 39 тӑхрӑвӗнчи ҫар чаҫне нумай нациллӗ тесен тӗрӗс сӑмах пулать. Кунта Дагестанран, Мари Республикинчен, Самар, Саратов, Иванов облаҫӗнчен килнисем те пур. Службӑра тӑракансенчен пысӑк пайӗ вара, паллах, чӑвашсем. Халиччен ятарлӑ чаҫа контракт йӗркипе ҫеҫ илнӗ пулсан, кӑҫалтан вара ҫӗнӗлӗхсем пулса иртнӗ. Юлашки вӑхӑтра улшӑнусем пулса иртнӗ. Халь юлашки вӑхӑтра салтаксем срочная службӑпа килчӗҫ пирӗн пата. Ну, чун туртнипе те хӑйсен малтанхи ӗмӗтсем пурнӑҫлас тесе те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене кӗтсе илетпӗр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Хуламӑрти лӑпкӑ лару-тӑру, паллах, хӑй тӗллӗн пулса пымасть. Тӑнӑҫлӑха кунӗн-ҫӗрӗн упракансем, тӑван ҫӗршыва юратакан, хӑйсен тивӗҫне чунтан пурнӑҫлакан офицерсем, прапорщиксем, сержантсемпе салтаксем. Чи хастаррисене паян патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Вӗсем куллен пурнӑҫлакан хӗсмет ӗҫӗ вара пӗтӗм халӑх тавне тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Унӑн куравӗсем Венгрире, Японире, Турцире, Грецире тата ҫӗршывӑн ытти вун-вун кӗтесӗнче иртнӗ. Хӑй ӗҫӗсем урлӑ вӑл чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхне, ӑсталӑхне, йӑли-йӗркине, культурине туллин те курӑмлӑн ҫутатса пама пултарать. Ҫак кунсенче Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх ӳнерҫи Праски Витти хӑйӗн сакӑрвунӑ ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑстин уявӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче иртрӗ. Ӳкересси вӑл маншӑн юрӑ юрласси пекех пӗлтерет. Сакӑр теҫетке тултарнӑ, апла пулин те чунӗпе ҫамрӑк, кӑмӑлӗпе ҫемҫе сӑрӑ ӑсти Праски Витти. Хӑй картинисенче вӑл мӗн курнине сӑнланипе ҫеҫ ҫырлахмасть, яланах мӗн те пулин ҫӗннине, ыттисем курманнине шухӑшласа кӑларма пултарать. Пур ӗҫӗнче тенӗ пекех вара пирӗн халӑхӑн пурнӑҫне, хӑйне евӗрлӗхне сӑнлама тӑрӑшать. Калас пулать, эп кӑтартрӑм. Грецинче, Германинче, Испанинче, Америкӑра, Польшӑра нумай ҫӗршывсенче пулнӑ. Анчах пӗрре кулса яра патӑм. Мен нимӗҫсем ача кӑтартнӑ чухне пӗр нимӗҫ калать. Неужели есть такой народ? Ну, унта вырӑсла куҫарса пачӗҫ мана. Тӗнчере ҫакӑнпа халӑх пур-ши вара тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗншӗн тесен эпир кӗмӗл тенкӗсемпе, тӗрӗ тӗрленӗ кӗпесемпе алран алла тытса юрлатпӑр. Тӗнчере халь паян никам та алран алла тытса юрламасть. Эпир манса кайман. Вӑл эпир пӗр-пӗринпе туслине пӗлтерет. Праски Виттин пултарулӑхӗ картинӑсем ҫеҫ мар. Правительство ҫуртӗнчи герба та, Шуршӑлти космонавтика музейӗнчи фонтана та скульптор хӑй ӑсталанӑ. Нихӑҫан та вӑхӑт ҫукки ҫине йӑвантармасть вӑл. Пур япалана та чунтан, хӑй тӗнче курӑмӗ витӗр сӑнлама тӑрӑшать. Уява пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗшӗн вара вӑл чӑн малтанах ҫывӑх ҫын, шанчӑклӑ юлташ, ырӑ тӗслӗх. Виталий Петрович ҫинчен, ну, халӑхра эпир ӑна Праски Вити тетпӗр. Ун ҫинчен унӑн ҫынлӑхӗ пирки каласшӑн эпӗ. Тӗлӗнмелле чунлӑ ҫын. Чӑн-чӑн чӑваш чунлӗ чӑваш ӳнерҫи. Унпа хуть те хӑҫан та тӗл пулса калаҫма ҫав тери кӑмӑллӑ. Хуть те мӗнле темӑпа, хуть те мӗнле ыйтупа калаҫма пулать. Унӑн чун-чӗре тасалӑхӗ тапса тӑрать. Ӑна, ӑна пӑхсассӑн ун куҫӗнчен куратӑр-и, мӗнлери ырӑлӑх, ырӑлӑх ҫиҫсе тӑрать куҫӗсенче. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче никама та усал туса курман пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑшӑ сӑмахсем уявра чӑннипех те чылай пулчӗҫ. Чӑваш правительствин премьер-министрӗ Иван Моторин юбилейпа саламланӑ май паллӑ ӳнерҫӗн ӗҫӗсемпе мӑнаҫланнине палӑртрӗ. Чылай ҫул ӳнер искусствине аталантарас ӗҫре тӑрӑшнишӗн республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Чӑваш патшалӑх симфони капелли 49-мӗш концерт сезонне уҫрӗ. Хальхинче ӑна Кристоф Глюк Франци композиторӗн «Орфей и Эвридика» опера премьерипе пуҫларӗҫ. Хальлӗхе ку репетици ҫеҫ-ха. Хӗлӗхлӗ оркестр музыкҫисем инструменчӗсене антараҫҫӗ, премьерӑна хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш опера «Орфей Эвридика» ӑна ҫырнӑ Якопо Пери 1600-мӗш ҫулта. И ҫав вӑхӑтпа паянхи таран ҫав опера патне нумай композиторсем туртӑннӑ, хӑйӗн хӑйсен творчествине палӑртнӑ. 300 ытла композитор ҫав. Орфейпа Эвридика юратуне палӑртса хӑварнӑ. Морис Николаевич ҫак опера пирки темччен калаҫма пултарать. Ҫав тери хавхалантарнӑ та ҫав вӑхӑтрах тӗлӗнтернӗ вӑл ӑна. Паллӑ дирижер пӗлтернӗ тӑрӑх, Кристоф Глюк историрен хальччен пулман япалана туртса кӑларма юратать. Ытти композиторсем ҫав Глюк вӑхӑтчен, Глюк хыҫҫӑн та оперӑна питӗ хурлӑхлӑ пӗтернӗ. Эвридикӑна Орфей таврӑнайман ҫут тӗнчене. Вӑл ҫантах юлнӑ, тамӑкра юлнӑ. А Глюк вӑл ҫав юрату туйӑмне туйса Орфейпе Эвридикӑна ҫут тӗнчене кӑларать, савӑнӑҫ парать. Икӗ ӗмӗр каялла Орфей партине хулӑн саслӑ арҫын мар, Гаэтано Гваданьи юрӑҫ кастрат калӑпланӑ. Унӑн сасси хӗрарӑмӑнни пек пулнӑ. Морис Яклашкин та автор шухӑшӗнчен иртмен. Ку партие Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Маргарита Финогентова юрлать. Ҫӗнӗ сезонра Орфей и Эвридика оперӑсӑр пуҫне нумай парне кӗтет. Чи кӑсӑклисенчен пӗри – «Металлика» шоу. Ун вӑхӑтӗнче рок-музыкҫӑсемпе пӗрле симфони оркестрӗ вылӗ. Артистсем филармони ҫуртӗнче ҫеҫ лармаҫҫӗ, Шупашкарти культура лапамӗсене куракансем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Ытларах хӑйсем патне ҫӳретпӗр, хӑйсем патне тухатпӑр. Ачасем валли вот нумай пулмасть кӑлартӑмӑр музыкальная сказка Петя и волк Сергей Прокофьевне. Вот шкулсене ҫӳретпӗр ачасем патне. Тӗрлӗ лекторисем ирттеретпӗр, музыка инструменчӗсемпе паллаштаратпӑр. Симфони музыки ҫыннӑн чунне тасатса кӑларать теҫҫӗ. Концерт хыҫҫӑн вӑл хӑйне лайӑхрах туйма пуҫлать. Ҫавӑнпа та кашниех капелла каҫӗсемпе киленме, чунне пуянлатма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин. Ыран Пӗтӗм тӗнчери спорт уттин кунӗ. Ӑна республикӑра та уявлӗҫ. Ҫавӑнпа та ыран Шупашкарта хӑш-пӗр урам тӑрӑх машинӑпа ҫӳреме май пулмӗ. Ирхи 7 сехетрен 12 сехет те 30 минутчен Хӗрлӗ лапам таврашӗнчи урамсенче транспорт лартса хӑварма юрамасть. Вунӑ сехет ҫурӑран Хӗрлӗ тата Республика лапамсенче Воробьев композиторсен урамӗнчен пуҫласа Ленинград урамӗпе тата Президент бульварӗпе, Кӳлемӗш дамбипе машинӑсене кӗртмӗҫ. Транспорта ку вӑхӑтра Калинин урамӗпе, Мускав проспекчӗпе тата Президент бульварӗпе ярӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.